Mantenha nhos tudu, nhos tudu ki sta ta partisipa ku nos des vizita ki nu ben fase li kasa di Siza. Nu sta li na un roda li pa nu ben konbersa un bokadinhu ku kel nos más grandi ki sta li xintadu. Ami N ta txoma-l di Siza Preta pamodi desdi pikinoti N konxe-l pa li. Nton é un mudjer di riferénsia pa mi i pa gentis di roda tanbe tudu li. I Siza sénpri ten ten transmitidu valoris ki nos tudu nu ta nu ta vivensia-l, nu ta odja na el mésmu, na na Siza en pesoa i na kilu ki el ta fla. El ta dexa-nu odja ma el ta preokupa ku un sosiedadi midjór, ku mininus pa vive más dretu na komunidadi, un ku kel otu. Nton, pur isu, oxi nu traze minis li, li baxu li pa nu ben konbersa un bokadinhu, pa nu ben xinta, pa nu divirti, pa nu dansa, pa nu grita, pa nu salta. Ka simé, minis? Kenha ki ka bai ali? Sô Misael. Nu ben pa li nton ki nu ben divirti un bokadinhu li. Gosi nu ta ben xinta nes roda li. Sô pa Siza ben fla-nu más ô ménus el é kenha, pa konta-nu kel bês kuzas éra modi, manera ki ben para li kel li li kel baxu li un bokadinhu, mas E fika izuladu, e ka era izuladu, ne? E ka era, ma gosi dja e sta. Gosi e sta. Izatamenti. Li, nau, primeru nha fla-nu nomi di nha, manera kantanu ki nha teni. Ami, nha nomi konpletu. Na, so Siza. Siza. Nha konxedu pa Siza. N konxedu pa Siza. Ma mi é Paula Correia Varela. Dja oi. Paula Correia, kel-la nen mi N ka sabe. Paula Correia Varela. Kantu, kantu anu ki nha tene? 70, 75. 75 anu. Na béspa 76. Nton sta bon. Ka sa si N ta txiga o nau. Izatamenti. Na, txiga, txiga kel-la é Dios, Dios ki ta ditirmina, pur isu. Izatu. Modi? Ah, ma el é más novu ki mamá. Ah, sin, sin. Mamá é nha fidju. Izatu. Sin, abo, un, undi, undi ki, undi ki bu nase? Ami N nansi la sin. La riba kutelu. La na Gina Lopi. La na Gina. Nho sabe si mai ku si pai mo ki txoma? Gina Lopi ku Kodé. N ata pergunta minis li pa N sabe si es sabe. Es ka sabe. Nhos konse Gina? Kel mininu li ninhun ka sabe. Si modi, Gina é ultimu ki falesi, Kodé, Kodé Prera go nau, Kodé Prera dja nunhun ki sabi pa-sin inda ka naseba kantu ki more. Parse ma nau. Kantu anu ki. Jessica dja naseu? Hum. Dja, dja dura go, el sabi ki nota es ka ta lenbra. Ka ta lenbra. Dona Ciza Breta nase la Rakutela, abo na kusé mas ki bu ki bu trabadja duranti duranti bu vida? Duranti nha vida mi N trabadja tras di limaria. N staba na skola, N pudu na skola, un skola ki tinha la Furna. N ta baba, N ta baba as tanta, N sai di skola, N ta subi la riba munti Dimingu la, riba kel munti la, N ta dita te ki mininus ta ben di skola, otu ta ben di skola di ribada, N ta dixi N ta ben. Asi ki N bai, N bai, N bai tenpu kantu ki papai da konta el fla, sin sinhora, nha nton dja nha bira gatu sera, nen nen rapas, rapasis ta poi se boisa ta ben, anha nha ta subi ladera nha ta dita. Ma tambi kuse ki pon ta bai tambi e pamodi kel omi la furna ki ta danu nos skola nha inti kel omi nha skisi pamodi ki txoma. Un omi grandi, papai ta limia e manenti, mas tambi e pa-u bati, e pa-u kotxi, e pa-u dimara limaria pa guarda agu, e pa-u trapaia, o ki N ta txiga kasa piladu, N fla kuzê? N ka ta studa. N bira N ta subi la, kel dia Juana i sempri i flaba, i fla papai, kel dia papai subi pa riba la. E ta ami baxu lantuna, un oja Juana ta fase papai si. Papai ba pa la, Es sakedu riba porta, es konbersa, konbersa, mi staba distanti, mi N ka ozer, N ka N ka obi propi, N sta so mi es konbersa. Pa es ta da ku mo, es konbersa, N sta la, N sta la, N sta la, N sta la, mininu dja pasa, mininu dja pasa, mes papai fla si, dona, nha dixi, nha dixi pamodi nha N oia undi ki nha sta. Pa N ka bai ti N txiga pa N ba toma nha la di riba la nha dixi nu ba kasa. N dixi, N pasa di dianti N ben, kantu ki N ben e ka pun na skola mas, dja N sai. Au ti ki klasi ki bu studa? Ami kre, ami kre nen ka muda di klasi, ami kre segunda pa tersera pa ti la, mi nen nha nomi Ben ta sina dipôs ki N grandi ki ki N ba skóla alfabetizason la, obra la. Nton la ki N aprende poi nomi inda. Dja oji. Nton bo éra más éra pastora ku agrikultor. Ia. Kela ki éra ki éra okupason di nha. Kela ki éra nha vida. E na ki na ki ténpu própi ki nha kaza, ki nha txiga di kasa? Éra más o ménus na ki anu? 82. Na purmeru inda, N ben, N ben, N ben kiria, N ben kiria tras di limaria, ki papai fla si, Na, si é si ki bu fasi dritu ku agora era so pa bu flaba, era so pa bu flaba ki trabadju ki bu ta trabadja. Nha ki N ben ta txiga piladu, kila ki N kusa bate, bate. Dja N ben N ben fla e papai ma mi goma se ta dexa-m ba Itália ma N ta ba Itália pamodi ma N ten ma N ma N gosta di ma N ka konxe ma ma N gosta di ta bai ma papai fla na nun tenpu na mundu mininu femia go nbarka ka ta nbarka N trabadja na kasa merkani. Di idadi di 9 anu, 9 anu ti ki N ten 20 i tal anu la, N ben duensa N sai, N sai dja N sai i da-m kabesa agora pa N ba, pa N ba Purtugal. N ba Giné. N ten 7 anu la. Dja di la ka fila ka fila N pasa N ba. La Guiné Bissau? Aia, N ba ranja la na la na Bissau. N bairu di Txada. Ah, ok. Pertu simiteriu, pertu di. Bairu di Txada, mo ki era nomi di la? Bu ta lenbra? Nau, ka Kantxungu, Kantxungu fika si, no nu fika na txada si, i na bairu di txada e pertu di simiteri, e pertu di palasiu, di Pilorinhu tudu nu ta ba merkadu. La Bisau propi, ne? Aia, na dentu Bisau propi. Nau, N ka txiga di bai Guiné Bisau inda. Dentu Bisau propi. Dja. I ka N ka fila bai, N ka fila bai, N ben kasa, N ten na mi, nu ku gera nu. Na, e Guiné Bissau li pa kontanu un bokadinhu mas. Ami, ami N obi ta fladu ma bu baba pa Guiné Bissau ma aian, ma era el la ki bu konxe, ki bu konxe Naná? Na, ya N konxeba el pamodi el ta binha feria li. Na, el ta binha feria di Kabu Verdi. El ta binha feria di Kabu Verdi, ya N konxeba el. Dja nu bai, nu ba. Uhum. Ku kan, ku kantu anu más o ménus ki nhos, ki nhos kasa? 20. Mi di 50. I pa la. Uhum. Ok. Ma, ma bo kontanu bo, abo la Guiné-Bissau, kuse ku staba nel ta fasi la? N ta trabadjaba horta. Na horta? Na horta, N ta trabadja, N ta po. Kontanu, kontanu bo Guiné modi, pamodi minis sta sempri kuriozu ku Guiné-Bissau. Irma Ani, Ani ia papianu di Guiné un bokadinhu, mas i. Guiné é sabi, Guiné é sabi, tudu algen. Tudu algen ki ten si ponta dota, e ta fase si fonti. E ta koba si fonti, e ta npedra, e ta po tampu, e ta po kadiadu, o ke ta bai un kualker kau. Si kre ola sin sin bu koba bu ta atxa kantu fonti. Nos nu ten 3 fonti. Nu ten un dentu kintal, nu ten nu ten un na frenti, la na horta go propi nu ten 3 3 fonti. Beta, o era pa junta más pa li, mo. 3 fonti so nos ki ta panha, so nos ki ta panha agu ki nu ta rega. Nu ta planta i mangi un anu, kel otu anu mangi pa u panha si pa u panha katxu, pa u panha katxu mangi si pa u labanta pa u panha. Ta kai na txon si ta podrisi, ta xinta na lama ta podrisi. Nu bai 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 nu pô un bonji faba, nu pô kobi, nu pô rapoiu, nu pô batata i nu ben Kau Verdi pô ba ku mandioka poi nu ta bende la na horta u ka ta faia ningen ki ka ta sta na horta pamodi so algen ta ba kunpra so algen ta kunpra e koku e banana Banana u ta atxa makaku riba di ta kume farta bai nu ta panha ke ki yama ke ki makaku ka ka da ka da pankada inda nu ta panha nu ta koi kasa agu tudu kau ma dja ben ovi. Kel é un rasa pepel, un rasa pepel ki ta kume ta kume katxor. Es ta, si es tene, si bu tene baka, Si es tene, es ta troka ku ta da-s katxor. Kantu N ta ben, kantu ki N ta ben téra, kantu N ta ben téra N krê binha ku un katxor. N krê binha ku un katxor. Un katxor ki N tinha la, katxor pari 9 katxor. 9 katxor, N ta fase vida dja ki Jizus Maria. Tamanhu go é burmedju, é tamanhu. N dexa N dexa un omi ki un omi di la me ki ta tratanu dretu el é el é mankanha el é mankanha e N dexa-l ku ke katxor. Monti baka. Ami N ta sta nsodadu la na kasa si, N ta diskansa si nsodadu ba la N ta dja txiga ku perna di boi, ku perna di baka, es ta mata, si ses algen more, aves bu ta atxa 5 baka, 6 baka na txon, kada kenha ta pudi sai, kada kenha ta pudi sai, ta atxa na txon ta matadu, algen di fula ka ten purki ya fuladu ki ya kansa. Nhos ta leba-m la na kasa. Aian, katxor, es ta ten ke ki ta kume katxor, pepe ta kume katxor, ta kume ra, gatu. Sim, é kela, kada, Es kada ta fla-m kultura, pa N ba, pa kada N ba kultura ten armusa se kore tradison. dentu kintal la, kes ten ses zimola ki es ta tra, es ta fla-m pa N ba kume ku es, ma N ka ta bai. Es ta manda kume. Sim, bom. Ten un banhera grandi, es ta kusia arroz branku, aibu ku sal, es ta intxi na ke banhera, es ta poi seti burmedju ku leti, ku leti durmidu di baka. Ami tudu bes ki es txoma-m pa N ba kume. Seti burmedju é óliu di palma. Ai, é un óliu di palma. Tudu, tudu bes ki es txoma-m, N ta rebi duensa. N ta fla, ô kabesa, ô dienti, ô bariga, ô un kusa asi. N ta subi kama, N ta deta, es ta sirbi ses kumida, es ta leba-m, N ta pô na kumida purku li. Bu ka ta kumeba? Nau, N ka ta kume. N ta kume Sima tudu sima kusa. es kumida ku e bongo. Bitxu, a? Sima es kumida ku e bongo. Nha Pamodi kumida, tinha karni katxor kre. nha, N ka sabe. Un ben tinha un rapaz la ki nos éra amigu ki moraba na nos kasa propi. Ya ta baba bu baki. E nos e amigu go, nos e amigu ku si mai, nos e amigu, es es ta ku si mai ku tudu ta mora na nos kasa. E txoman go, e fla-m ma el mi ya ta bu baki, ma kuse ki kuse ki N ta kre di la pa e traze-m? Ami kel-li kre bruku i dan. N fla-l, ben ku un makaku la no ta ben mata. E fla, he, e fla bu ta kume? N fla, N ta kume. Kantu ki e ben ku el. E bai e ben. Kantu ki e ben e fla, Ha, labanta bu purpara purki N ben ku makaku. Si mai sai dentu kinta si fla, Bon, ami na nha pratu nho ka ta kume, na nha kalaron nho ka ta kusia, nho buska kau kusia nho kusia, dentu nha kasa nho ka ta kusia. E ba kusia ku e ba kusia la kasa di si tia, armun di si mai, ki ara rabentola tambi, i tudu kusa ki fiju di Giné ta fasi, el e ta fasi. I e txomaba nha nha Jubita. Nha Jubita ba ba toma si kusa, e ba mata, e spena, N fla, hu hu, ami kila go N ka ta kume. Nha genti, ami dja da-m kudadu propi. N fla, modi ki N ta diskulpa? N fla ma N tene dor di bariga, ma. El fla, nton N ta pô-u, N ta sirbi-u kumida, bu almosu N ta traze-u. N fla, nton poi bu traze-m. E bo, e poi, e panha, e panha mô di makaku si go, e pô riba di si, fika sima mô di mininu, pretu, sima mô di mininu si. N fla, Ave Maria, mi N pô rostu pa si. Ka kume. So e ta ben e ta fla, ya u kume, ya N kume, ya u kume, ya N kume, ya kaba, ya kaba. Ya N ta fla, N ba dispixa, N ka kume. E ba kume ku si tia, porque si mai tambi fla ma e makaku na si kasa ka ta kumedu. Ma makaku bo é sábi. Sim, o makaku é sábi. Makaku é sábi. Carne O makaku é makaku é sábi. sábi, makaku ka ta kume nada di porkaria. Quem makaku? Makaku nada di porkaria ka ta kume. Eu costuma comer? É sábi ou ka sábi? É sábi. Não, é sábi sim. Makaku bo é sábi. Quem é que costuma comer cachorro ali? Ma mi dja kel mo ki N odja mutu mas. Ma ma sabi ki karni porku, ma karni ma sabi ki karni baka. Ma sabi ki karni baka. Ma e ten un karni fina. N ka kume so purki é di kel mo, di kel mo ki N odja si ta parse mi mo di mininu. Ka ta ka ta kume, ka ta ka ta Se kara ki é mo di mininu N ta kumeba. Bu ta kumeba el? N ta kumeba, N ta kumeba. Ami te ainda N ka sa si N ka kume makaku, mas ami Te ku kabesa na tijela. Na ke go ki N ka ta kumeba. Kabesa, kabesa pa kabesa. E fla besis, ami ke mas sabi ki bu ta txupa, ki bu ta txupa ke osu, ami N kuda ma ke ki N fla, na. N fla, Paulu, N fla, Paulu, ko atxa rebes, ami ko N fla ma N ta kumeba, N kuda N ta kumeba, mas kabesa ka da-m pa N kume ki ka ta kume. Abo, konta-nu, abo i pamodi ki géra ben ta sai pa kes kau la? Eh, géra ben ta sai, dja bira es ta rabenta algen porta, es ta fla, es ta fla kauverdianu pa ba ses téra, ma es ta toma, ya ya entra na ses téra ta ka i provisi ses téra, i ki ku e fonti ki nu ta fase, ku kel limada ki nu ta kiria nu ta bendi. Ku kel orta tudu ki nu ta fase, bu entra na bu lanha la bu fase orta agu ta subi. Dja fla kuzê, algen ka ta buska rikeza i pa nu fika la nu ka sa ki ora ta fladu so ma si ma ken ki sta la sta la ma ken ki sta li sta li ma ka ta ben fla nta nu fla. Oia, Reber kauverdianu ta sai es ta fase manifestason es ta koba kauverdianu falesidu gora i Ka ta kre purke el é brigador, el ta kre briga, el ta panha si faka, el poi na prega, el ba na mei di strada, el fase krus. Ningen ka ta sai, so el sai ta el mata. Sin. Nau, pai di pai di ses pai. Baba kadia es es baba un kantu es tinha ki gentis ta ba matu gentis ta ba matu gera mudjeris. Mudjeris mininus mudjeris mininus. Es goi sta trataba inxasan, ramedi, ku genti di ospital es ta mandaba pa matu. Kede maltratu. Es ta manda pa e ta manda pa e ta manda pa matu pa ba kura ke pankada, gentis ki ta panha pankada na gera. Dja go i ke ki fose es panha-l es fitxa-l es ma tambi omi éra spertu skola é poku ma e da pa dodu e da pa dodu te sai e sai kes otu fika la ten kantu anu es ten kantu es ta fase raunion so di mia noiti es ta fase raunion so di mia noiti Luis Cabral. Matias, dipôs go di dipôs di Guiné-Bissau fla undi ku bai? Dipôs di Guiné-Bissau N ben pa li. Bu ben pa li? Ah, ok. Ba, bu ben djuntu ku Naná ô? Nu ben tudu. Tudu di mes mon, sinon, sinon dja éra prubléma. I ten un armun ki móre, si mai móre la, si mai móre la, ku si pai, ku si pai ku ke armun ki móre, nu ben, e txomaba Dimingu, da-m ajuda sábi dentu kasa ku mininus pikinoti. E mai N tene panela, mai N tene kumida na panela, si N kre N ba kau N ten kantu dia. Nau, ka konxe, ka konxe. Ok. Depois ku ben pa li, bo ben lokaliza ba. Aia. Li baxu di kantu. Mora la, mora la na Ntoni ku ku Fota la, kel kasa di Ntoni ku Fota la. Ah, ok. Ngun sabe. Depois ben faze kaza li go. Ah, era kasa paia primeru. Dipôs ben kumsa. Ker dizer, N ka po, N ka po apaia, N poi, N ripa tudu i N xinti ka ta da pa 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 kubri, N ben ta pati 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 pati, N ben ranja dinheru, N kunpra teia, dja N ka ripaba el. Bom mi N panha i ramu di koku, ramu di koku N kubri riba del sima jinti di Giné ta kubri, nu kubri, N ten xis tempu moradu nel i N ben atxa spritu di kunpra i teia, ya nu kunpra teia nu pui. E kela. Agora modi ki modi ki N ta fla-u, e bo kel somada ba fera kes tempu la nhos ta konsigia baba manenti o? E, nu ta baba manenti kel kaminhu. Bom, o kaminhu era pé na txon. Aia, era pé na txon. Avia propi ku kusa na kabesa ki bu ta bende, o ku na mo ku bu ta bende, bu ta dixi rodonda o su ka kre dixi, bu strada strada. Kantu bes dja nu ba pa Bispo. Ta dixi ta dixi rodonda subi subi i bentrada sta la Gil Bispo entra pizu. Entra pizu. Nah, stória, stória emosionanti. É. Era um, era um tempo pobre, um, um, um tempo sábio. Sim, era um tempo sábio. Aquele tempo era, era diferente, você. Era diferente. Coisas que aqueles meninos ali praticamente que Tempo pobre, mas esse tempo ali, cima, cima ali sim sim, e batata assado, e banana maduro, saco banana maduro, e batata uta ferbe, vaca N ben N ben ta kiria baka, baka parida i N ta odinha nha leti, N ta po ku batata, N ta ferbe, mininus ta kume ki nen N ka ta djobe aros ku otu kusa pa N. Aô nton kes kes kuzas inportadu ki gosi no ta kume li ki no ta atxa ma é bon pa saúdi. Kel bem nhos ka konxeba el? Não, no, nu ka konxeba el. Ami, ovu pa undi ki N bai, dipôs ki N mora li, ovu pa undi ki N bai, N panha nha ovu, ma mi ta da ovu, N xinta pé na txon li ku mininus pikinoti, N ta fase nha tijela, ke tijela amarelu la, ti na boka di jemada, pô kuskus toradu ne, xinta kume. Mininus ka sabe kuzê ki é jemada não, mulher? Nu ka sabe. Mininus, Quem sô que se sabe kuzê mininu ki é jemada? pikinoti li, ma. Jemada ta faze Quem que costuma, quem costuma comer jemada? Eu. O que tá fazendo? É, bom, bu ta pui só branco de ovo. Bu ta pui só Dja sabe branco de me, ovo, dja bu ta sabe me. bate, ta bate, ta bate, ti ki fika ki ka ta. Bu ta, bu ta gengue asi, Ba ta lansa. bu ta bati bra, bu ta. Bu ten pui bu meio. Na, dja sabe, dja sabe. Boi bom, boi bom na Ti piteu, bu ta sim. bate, bu ta pui. Nem pão, nem pão ku bolacha nu ka ta, N ka ta kumpraba pa mininus. Nem pão ku bolacha. A mim tá lembrando não comprar um Kuskus vaca, um kamoka. vaca não comprar 10 coisas. Vaca. Sim, que esse tempo o limar era muito mais barato. É, Ou também a maioria de baratinho. alguém tinha. Na via. E tudo casa tinha lá. Sim. Tinha, Por casa tinha, tinha limar. tinha burro, tinha. Aí que era. Aí que era. Ah, então, Beto até falava, mas ali sim, debaixo de casa e tinha, tinha horta. Ali na fundo do cottage, tinha dois pés de coco. Sim, lá na, lá, lá na fonte Tinha lá. fonte lá. Tem Tinha a fonte ali fonte, sim. tem a fonte lá, tem a fonte ali sim ali, tem outro embaixo na casa ali, lá para cá da Sinda lá tinha lá. A mim tá lembra gostou de lá. De lá não tá lembra, eu acho que eu acho nossa casa lá. Mas pode ser sim, nunca tá, nunca tá Tem a lembra. coco, Banha água na casa. tem a três pés de coco que taxa tinha lá, tá pare próprio. Bem visto. E bobra, que é bobra comprido de braço assim, tá sube tudo que é cala, eu tô a bobra estarado na chão. Estarado na chão. Eu, ué. Na caninha, Sim, é. tem de caninha. Ma, e batata doce que ela aqui não põe. Batata doce que ela aqui não põe. Não tá cova, ó que não cova, que aí não tra. Não tá põe. Não cal que tem na terra, que está humilde. Não cal que tem na terra, buta cova, bu santa lá, bu cobre, bu deixa lá. Ti tempo chuva, buta atra. Porque buta põe na chão, pau pica, com com machão. Com machão. Com machão. Buta cova, buta tra. Um ou dois, e aqui o tom da cobre que o outro lá, o tom já tá subindo, a venta tá subindo. Era tempo, sabe? Sim, a avó, a avó ali, nós era canto alguém. Era uma aldeia que tinha ali. É, a avó ali sim era uma aldeia. A mim Mais, própria mais, ou canto- menos, mais ou menos uns cantos alguém que contabiliza que ia, que mora ali, que estava morado por ali naquele tempo que tudo alguém estava ali. É, a avó Gina, com o John, tudo estava morado. Com Marina, tudo morado ali sem entrar de casa. Tem Armindo com Helena, tem a Ciro com Tavares, tem lá Cauninha lá, menino de Ninha Moco, ela que tem casa. Tem Linda, tem Rosa, tem Arminda abaixo lá assim, assim. Tem Ninha, tem Teresa. Alguém, alguém sem pai. Ok. É alguém que alguém já costuma ver de noite. Não tá sai, não tá corre com ele. A mim com Carminha, com com menina que é de que Teresa. Aí, não de lá que é fundo lá. A mim que era mais correr, a minha anta passa tudo alguém tá vai baixa a mão na pedra para um coi, eu vou pôr a mão na cabeça, não sei quero um joelho claro. Dentro que dia a cabeça abaixo, O córrego. um córrego porque na flami pancavai, pancavai basi me canto que sinti com taracha a cabeça não tá bem. Já subi na altura lá. Corre, me disse caminho de assim, Não, aquele aí é para vir assim. Vinícius, que eu queria perguntar a Cisa. Quem é que fala tinha pergunta para Cisa ali? Dá vontade, pergunta. Nós pergunta, Vinícius. Aí nós que ele vê, que ele vê criança, crianças têm o cara de outra maneira. A avó que ele vê aqui. Depois eu lembro casa, olha, ele entra, ele costuma casa. Deve lá tomar lá fundo, monte baixo. Isso tá, não sei, não sei. Aí lá naquela qual dois bolachas. Eu nunca comi, eu nunca comi com dois bolachas, não nunca. Abo mi la na kasa la so mamai ta sta duenti o papai ta sta duenti nta oia genti di moiada ta ben nhandin i genti di kutelu la mamai ta fla so algin grandi txiga kasa ke ta konbersa fora ami go nta nta fika tras di baxu di algin nta ozerba nta ozerba kuse ke ta papiadu kuse ke sa ta konbersadu. Eu tambi N ta pegadu, N ta dadu mutu serura, N ta djukutidu, bu ta kuda peli, bu ta kuda peli ya sen, ma bu ka ta pupa, bu ka ta nada, bu ta sai na rua. Ah, Simeon. Kela bu txukutidu bu ka kume? Nah, kela kontanu. Abo, i ke bes ta matada porku, o ki matadu porku, Si bu ka kudadu pro nen un porku ka ta txigau. Anos nu bira nu ta nu ta da dos porku kumida pa kela ki nu parti kel otu pa kel otu fika pa nu kume pa na kasa pamodi nu ka ta kume. Nhos ta da so vizinhu. Nton gora go mamai po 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 si tenda di di karni ku toresma ku kusa ku sangi pon pa N ba ku el. N ba ku el N txiga N fla mantenha. Dja N txiga, dja N i dja N longa E, bu mandadu li aian I djobe toma toma nha troxa Puru a mesa Be fla xinta, N xinta Bo N atxa mudjer ta rinka bindi kuskus I mudjer kusi kafe E fla, sin ma N kanba N po pe nha baxu si N ata toma xikra pa N kusa si ki Mo ben. Kamba baxu kama ta go ta podu Baxu, baxu mesa. Nau. E e e e e Djonsinhu di Djonsinhu di mamai di Ponta e kasa di Fastina ki mamai mandan di Ntoni Barbosa. Nton kantu N poi nha pé si, el ta pôr ago kama si, kama na sala, kama na Ah, sala, ok. kama na sala i ku stera, ta ka ta pôdu un stera ago si go na kabesa ki si algen sta riba kama bu ka ta odja. Ah, ya. Un bê agora ami N ka odja si rapasinhu ya kanba baxu, kanba baxu kusa nha genti da un rikita di ura N bua ku pé, bua ku pé nha genti ami da-m vergonha. Ami da-m vergonha, N fika sakedu, N fika sakedu. N ben mudjer fla, na, xinta, xinta. N ben, N ka xinta. Ami ku dor, ami ku N ta merega o pi ben ku pe, pi ben ku mo, pi ben ku mo. Si mi ben ku mo, labanta pe, N del, pan! Na txon. E pupa, e pupa, e kuse, e kuse. N ben fla mudjer, nha da-m kusa pamodi dja N bai, mamai fla, papai i mamai fla-m pa N ka dura, nha da-m faxi dja N bai. Dexa kafé na mesa sima sta. Mesmo caminho. Pé ta ande ku el. Ah, si da pankada o ka da pankada N ka sabe, ma go tambe pupa. Na, E pupa claro. más di ki mi pamodi mi N ka pupa, mi N sufri. Nha Tá gen ki doido? da un rikitidura dentu kurba li, kredu. Kredu! Ai, ai, ai. Não, aquela história, histórias que nós nunca tá, nunca muito passou assim, de que maneira lá, pá, mano. Na nosso tempo assim, para alguém mais casa. Bom, tá yu, horas que pôr na mesa, os meninos de casa tá yuguta com aqueles que vêm também. Que ele tá yuguta, bom. Quase mês aí, esse. De forma sucundido, vou ganhar. Não, De ya forma ngo. sucundido, mas De para forma tão para clara. baixo puti para aquele outro sair ficar lá só, não, aquele. Não, mas aquele história, história que A outra aqui não sempre tem. Pachu que alguém col. Estranho? Não, cá estranho. Aquele minhas Eu ia colegas. de sono. Gosto de vir É até sim. que dormir 10 horas. É aquela, mas Cisa, nha modo que nha passa de na, naquele vivência, que aquela vivência de fé, aquela vivência de igreja. Aí dentro de igreja nha era com Zé. E ami, ami era, ami dentu di igreja ami. Vai à missa, né? E, eu à missa, doutrina, reunião, aí kati kati pa li, kati kati pa la. Deus tinha coisa forte. Uhum. Olha, e. Bu ten ki bu ten ki anda dretu pa bu pode tinha ben sai kes krima ki ken ki ka krima dja Juzun Maria mi dja N santa dentu de ti ki N pati pati ti ki N skrima N krima N ka larga tudu bo N ka larga tudu mas dja sima era ka e ma ki fara gosi di bo ki N ka tene korpu. É kela go. É kela. Ago, pa kes, pa kes mininus li, nho, nha oia mo ke sta li, nha papia un koza di como mininus li meste di obi konselhu di algen grandi, kuse ki algen grandi ten pa fla-s. Não, É é ka ka si só mê? pa fla, é ka só pa fla pa fladu dja fla não. Pamodi anhor, nhor sta sabe ki si nhor sabe, nhor ta panha tudu futuru ki nhor dizeja na, na vida di nhos, nhos ta panha, nhos ta poi na nhos korpu. I ka nhos tene presa, ka nhos tene presa ku fosi nada, pamodi Anos gosi li, anhor gosi li, nhor ki dja labanta li, nhor sta na un mundu di pirdisan. Mas, nhor luta ku nhos korpu, ka nhor dexa nhos pirdi, pamodi mai ku pai ta pasa un grandi sakrifisu pa poi un mininu na skola, dia pa dia, bu ten ki buska kel dinheru ti bu atxa, otu ora bu ta da 20, bu ta da 10, Otu ora pro nada bu ka ta da, pamodi ka ta da pa bu da, bu ka ta da. Agora, kila ki bu sta na skola ti as tanta, o ki bu sai, bu ka sai ku nun profeson, bu ka sai ku nun nada, e e tristi. E tristi pamodi ami N ta atxa ma e tristi porque dja pasa na mi. E pasa na mi. Anton, nhos ten ki ta poi kabésa, nhos ten ki ta poi ruspetu pamodi tudu kusa, tudu kusa é ka ku présa, é sen présa. Ke kusa ki nhu dizeja, tudu Deus ta da nhu. Deus ta kunpanha. No podu na skola na Krus Grandi la, mas nho studa, nho studa sen brinkadera, nho poi kusa tudu na txon nho studa, ki manhan manhan nho sta da un argen grandi, jenti di nho sta fika tudu kontenti, pursoris di nho sta fika tudu kontenti, nbe agora nho sta kumsa aranja vida di nhos. Ranja vida na sentidu di kuzê? Nhos splika-s dretu la pamodi sinon nhos ka ta intende. Nau, dja es ka intende. Nau, dja es ka intende. Ranja vida. Mininus gosta Ma modi ki nhos ta ranja vida? Modi ki ranja vida, Ian? Fla-m li, fla-m mo ya si bu ntende ou si bu ka ntende. Kuzê ki nhos ntende di ba ranja vida? Ah, dja bo iai? Un trabadju. Ah, dja bo iai? Ah, nton, dja es ka esi propi. Agora kela ki nho pega na fati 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 pa li, fati fati pa la, fati fati pa la, afinal das konta o ki nho sta ben fika, nho ka ta ben fika ku nada, ka ku skola, ka ku kasa, ku algen ki ta toma responsabilidadi di nhos, modi ki nhos ta fika? Ah, mo ki nhos ta fika? Anos nu fika un dia pa nu bai. Tudu ken ki tene si fidju o si netu, un dia pa e bai, o ke bai e ka ta odja-l, e ka ta sabe del, nen nada, e ka sabe nen mo ke ta pasa. Sin, i Siza é di kes tanbe parseras di nos prujetu, di prujetu Djuntu, Siza djuntu ku Kena, Betu, parseras pamodi? Pamodi es ten dos neta li ki ta partisipa na formason ku nos, Kena Eliza ku Daniela, nton, a? Izatamenti, Kena fla ma nos sen el, ma nos nu ka nada. Sen, sen, izatamenti, sen nhos. Beto ten razon. Sen nhos. Izatamenti. I, i pur isu mesmu, N ta, N ta dexa minins sabe di tanbe i, i tanbe, i kenha, sin. Kenha kenha ki sa ta ki sa ta obinu tanbe no nu ta pasa nu ta fla ma ma ten un nos na lugar undi ki nos nu kre nu kre ba konstrui spasu pa mininus nton me ma siza ku ku familia seria nun padas di txon mesmu pa nu fazi kel spasu pa kriansas. Ki dja nu kumesa finka pó, nu ka avansa pamodi finansiamentu ka ka kai más. Nton, mas tudu na si ténpu nu ta ba ta fase. Nton, pur isu ki nos nu ta apruveta li pa nu agradese nos tudu ki sta li reunidu i kenha ki tanbe ki sta ta oiá, nu ta agradese pa kel apoiu li, pa kel kolaborason li ki es tudu es ta da-nu. I nu ta pasa pa minis ma kada jestu ki ta fasedu ma nos nu ten ki ta ser gratu. Pamodi mésmu kel jestu di akolhenu li na rua li sin sin, nu ten ki ta ser gratu pamodi é un kuza ki nos nu ta lenbra el pa sénpri. I kel momentu li nunka nu ka ta skese ma nu stevi li xintadu na txon ta obi, ta konbersa, ta papia di spiriénsia. Siza ki é un mudjer spirienti ki dja pasa pa monti kuza na vida i ki oji ten tistimunhu pa da. Gostou? Nton, pur isu, nos é txeu gratu pa isu. I Siza, modi ki nha ten, ago nha ta fla-nu, di manera di nha, kel ki nha ten apresiadu di nos andansa di prujetu, modi ki nha sa ta odja nos, nos trabadju? Ami, trabadju N ta odja, N ta odja dretu, ami es ta sabi propi, es ta kontenti propi, N sta kontenti propi. Pamodi kes kriansa li, talvês manhan si es ka ten ningen pa es ta responsabiliza pa ses kabésa, ki es ka ta fika ton agratu sen nada nada. Ami N sta kontenti ku el propi. É kela. I nos nu sta nu sta agradesidu pa kela. Nu sta kontenti. Asi mesmu, Elisa. Muda, nha, nha, debe nha nota mudansa na netinhas tanbe na alguns, É. alguns pontu. É, sim. Nelisa ia bira kantora. Ami dja es tudu, ami dja es tudu, dja es é so nha família, so famílias ki sta li sin di, so família di sangi ki sta li. Ninhun. Nem tudu são rosas, nem tudu são espinhas. Nem tudu são rosas, nem tudu são espinhas, sim. Ta ba ta bai, poku poku. Nton é pasu pasu ki nu ta ba ta, nu ta ba ta avansa. Ta ba lonji. I nu ta ba lonji. Pur isu nu ta agradese pa kel momentu li, pa es konbersu i nu ta dispidi li tanbe. Ku un grandi gratidon. Si nha minis gosta di fla, ka simé? Nton, di kel atuason nela, Nelisa ten ki ten danu atuason gosi li. Nelisa ku Misael, ka simé? Nton é kel-la. Ele ta fla ma si mi tene vergonha li. Primeru palku ki nu ta subi nel, ki nu ta faze dupla é kel-li gosi li. Lemprera, di li Lemprera. Li é Lemprera ki é nomi di. Lemprera. Exatamente. Ribon Pulera, Lemprera. Exatamente. Ribon Pulera na undi? Ah, ok, wata fla nomi mas sabi. Ah, uhum. Ah, ok. Nah, é kel-la, é kiston di nómi. Nómi é inportanti tanbê. Ribon Pulera. Uhum. Nah, kel, kel ponta di. Tipu di farmásia? Ma, Nhinha di. Nhinha di benzina. Kel ki sta la Bulanha gosi. La Bulanha. Ma el si ramedi era más ramedi di tera propi, no? Não, ramedi di ramedi di ah, ok. Ramedi ke ramedi li é di Portugal ki gente ta manda ke ta ben vende. Ma é ka sima gosi, gosi ka ta fila. Hum, nah. É si mesmo. Abo li, abo li, li si alguém continuava por li estava muito mais desenvolvido. Jesus, é bo, estava sabe que mais do que se camisa. Ora ba praia, outro ba rapende que vai. É aquela. Zona, zona sabe sim. Alguém txeu. É kela. Bom, gratidon, gratidon pa pa nhos partisipa ku nos nes konbersu. Gosi nu ten pasa pa kel seson di show di Neliza. Uni kuluna pa nu poi pa nu poi baiu. Ok. Kuluna, bom, da spirienti la, di nos dja sta. Union, uni, union, uni.